Ein schöner Van. LKW meine ich. Transporter, Pickup. This one looks promising. Ja, dann. Bei mir wird nicht auf Benzin oder Diesel geachtet, hier wird einfach gesaugt und Ende. Bingo. Ja, Bingo, aber hier ist noch mehr, was wir untersuchen können. Und da ich dieses Spiel blind spiele, können wir viel untersuchen. Oh, und hier gibt es so viel. Wir sehen uns alles an. Nothing up there but garbage. Ansehen. Tires, paint cans, old newspaper. All that's left in this junkyard is junk. Ja, was hast du erwartet? Ein Mona Lisa Gemälde? Some sort of fuel tank. Hm. Okay. Gucken wir uns mal weiter um. Hier haben wir noch gestapelte Autos, die gucken wir uns auch mal an. Too risky to search up there. Doesn't look stable. Deswegen nehmen wir ja die Leiter. Die da. Looks like there's more to see up here. Dann geh doch hoch. Madame Schnürsocke. Wir klettern mal hoch. Any luck? Ui. Some. But not enough. Gabe? Hey, Gabe. Let's go take a look over there. Gabe, stay close to Javi. Got it? Oh, all right. Oh Gott, rauch dir ein, dann geht's dir auch besser. Schrecklich, der Typ. Hoffentlich kommen wir auch wieder zurück. Hey, look. There's one they never took to pieces. Good catch. Stolz. Oh, Moment, das ist ein Krankenwagen. Was ist, wenn da hinten einer drin ist? Erstmal Sicherheit. Safety first. Shit, locked. Still might be gas in the tank, though. Locked ist. Da gibt es doch bestimmt noch mehr, was wir an. Dann gibt es. Oh, alt Schrotthaufen. Looks pretty picked over. Abgepflückt. Okay, dann saugen wir mal. Ist hier ja nichts. Shit. Ah, nein. Dann hebeln wir. Alright. Here goes nothing. Plop. Fuck yeah. Fuck yeah. Also echt diese Ausdrucksweise hier. Aber die Pumpe ist cool. Look at all that fuel. This is gonna take a while. Ja, was machen wir stattdessen? Kann ich mit ihm vielleicht quaken? Ne. Hm. Schrotthaufen haben wir gesehen. Shit. Oh nein. Ah gut, es ist nur einer. Das geht noch. Und. Bäm. Looks like it came from in there. Muss ich dahin? Stay close. Irgendwie gefällt mir das nicht. Überhaupt nicht. Miep. Eckelins. Oh. Ein Häuschen im Grünen. Ransacked a long time ago. Ja, okay. Aber angeklickt haben wir's. Boah, wenn jetzt ein Brett bricht. Kleiner, komm, bei Fuß. Wir gluten Linsen erstmal rein. Sieht. Might be able to get in through the hatch. Öffnen. Abgeschlossen, da werde ich für. Locked. Aufhebeln. Not gonna be able to pry this open. Dammit! Können wir nicht der Fensterscheibe einschlagen? Na egal, dann verlassen wir und suchen uns einen Alternativweg oder auch nicht. Hm, das ist riskant.
unten drunter, weil meistens, ne? Ja. Ihr wisst, was ich meine damit. Okay, Luke ist nicht verschlossen, das finde ich gut. Gabe, come check this out. Genau. Komm her, bei Fuß. Honolulu gibt's hier viel. The cleanest place. Ja. No, no muertos at least. Ich würde mich nicht mal wundern, wenn hier Clementine nachher noch lebt. Oder wohnt. Just be careful. Okay, was haben wir denn hier alles? Wir können ihn anquaken. Vielleicht können wir ihm hier so ein paar Polo-Tittenheftchen holen. Wir quaken mal gerade mit ihm. Wow, this place is decked out. Ich möchte ganz gerne mein Dings wieder an mich nehmen, mein Brecheisen. Weil mir gefällt es nicht hier so unbewaffnet durch die Gegend. Vielleicht noch was Neues? Oh, look at this place. Ja, der ist schön. Das haben wir schon. Ja, jetzt hat er alles. Okay. Dann öffnen wir mal das da. Batterien. Nimm mal mit. Brauch unsere kurze, ja. So, was haben wir da? Mehr so Schrottplatz, hat er nicht irgendwo eine Schrotflinte? Die meisten Schrottplatzbesitzer haben Waffen. Are you kidding me? Lucky for you, they put enough preservatives in this stuff to last for centuries. There's enough food in here to keep us going for a long time. Ah, die Kohle. Hab grad schon gedacht. Oh, check it out. This is actual, honest to God, pudding. Pudding. And it's not just food. There's a mattress. There's blankets. Someone else's mattress. Someone else's blankets. We need to just take our gas and get on the road. Ich fühle mich ja auch nicht sicher. Hier gibt's Walker. This place does have a funny feeling about it. And if Muertos were to somehow surround us. Great. Now I'm officially creeped out. Come on, one night. We bunk down, eat a real meal. It would be nice not to sleep in the van for a change. Please. Och Mann, lass mich doch nicht entscheiden. If it's not here already, we should go and get ahead of it before it's too late. The fence is reinforced. We'll be fine. We found this. Why can't we just enjoy it? Javi, can we? We could stretch out, sleep well for once. Come on, you know it's not a big deal. Na schön. We got guns. We can protect ourselves. Wir bleiben. The kids are right. We deserve a little break from the van. Yes. Kids, go wild. Just stay indoors and keep your ears open. Just in case. Cool. Man weiß ja nie. You can have your own. Oha. Hoffentlich stirbt jetzt nicht einer von den Kiddies. Weil das ist ja immer so meine Befürchtung bei dem Spiel. Die Batterien bewahren wir erstmal. Nicht, dass die nachher da irgendwie die Kopfhörer auf hat, die Zombies brechen rein und sie checkt nichts. Das wäre der Super-Gau. I don't know how I always end up being the mean stepmom, and you get to be the cool uncle. Typische Rollenverteilung. We should be able to switch roles now and then. Ja, sie brauchen aber echt eine Auszeit vom Wagen. Look, it's just a nice break. We get to spend the night with four walls instead of four wheels. And I think we deserve that. Whatever, it's fine. Grab some gas. We're out of here in a few hours. Hey. Wait, but you... Schokoriegel! You're the cool one, remember? She'd expect it from you. Uh-oh. What the fuck do you think you're doing with our gas? Hey, whoa, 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 bleib mal cremig, ey, coole Frisur. Go on, speak up! Wir brauchen nur ein bisschen. I'm sorry, man. Look, it's just a can. We needed it really bad. I fucking knew it. There's more than just you out here.
You ain't the loner type. I can tell. I know you got people. Ich sag mal gar nichts. Yeah, you got people around here somewhere. Sure as shit you do. Bleib mal grimmig. Fan out, look for the others. Lonnie, you're with me. Kollege, wir wollen keinen Stress. Wir wollten nur ein bisschen Benzin und wollten wir wieder weg. Wir hätten doch abhauen sollen. Hey, you assholes in there. I got your boy. You don't want him getting shot. You best come out there careful with your hands up. Go on, you first. You get ambushed by your own people. That shit's gonna make my day. Oh, Mann. Open it real slowly. Das ist ja gut. Ich wette, hätten wir die Batterien gegeben, wird sie da noch hocken. Keiner gesehen. Looks like you and your friends had a real feast, huh? Hey, bleib mal cremig, es war nur Pudding. You can't just take what you like. I don't kann alles ersetzen, like irgendwie. Look, I'll get you more food. Okay, I can replace everything, I swear. That's the goddamn least you can do. Look, I get it, all right? You're starving. Who the fuck is it? At the end of your rope, thought you hit pay dirt. Honest mistake. But I got this sneaky fucking feeling. Oh, im Auf den Magen. That you're full of shit. Warum soll ich dir Müll erzählen? I ain't gonna let it be like the last time some assholes rolled on us. Keep an eye on this dickhead. I wanna grab some cuffs. You got it. Hey, können wir nicht verhandeln, du und ich? Just chill, okay? No need to make this. Hey, komm, lass uns darüber reden, Mensch. Look, your buddy's not thinking straight. So let's talk, okay? You and me, we can get this sorted out. Nur reden. No, it's his call. Look, man, this doesn't have to go. What the fuck was that noise? Wo soll ich das wissen? What you got hiding under there, boy? Geh doch gucken. If you know something, you better spill it. You don't want me finding out for myself. Ich hab nichts gehört. Hey, if you're so curious, open it and find genau. Out. Genau. No, really. Go ahead. Do it. Und dann ziehen wir wieder Richtung. Fuck it. Shit. Richtig so. Guys, get the fuck in here! Oh, shit. Holy shit! Oh, der hat eine Pumpe. Hey! You have to pay for what you done here. Wait, don't shoot! Ouch. Das tat weh.